Ниеминь теде икеле Геннадий Наркаев сась Мордовияв мель марто пурнамс Сургутсо минек раськень ломанень куро. Пачтясь теде Мордовиянь раськень политикань министрантень. Александр Лузгин кулянть вастызе вадрясто, алтась лездамс те тевсэнть. Ушодксось теезель. Седе тов ульнесть од сюлмавомат Мордовиянь кирдивийтнень марто, лездась тевсэнть Сургутонь прявтнэяк. Пурнкштямо марса ютавтнемс собрания, те путнесась активть, кода сайкизэти и кода вке ковонди, и ютавтнетямо фестивальть межнациональность, эрькизэне ётси фестиваль национальных культур соцветия, те региональной, иса участвуют 32 диаспорада. Масторавань активисттнэ свалшкань инжеть ошонь фестивальтнесэ, концерттнэсэ. Нама, седеяк пек вечкеви, зярдо Сургутонь мокшотне, эрзятне ютавтнить вейсэнь вастовомат, косо кортыть ансяк тиринь кельсэ. Геннадий Наркаев сонськак вадрясто корты мокшокс, парсте чарькодьсы эрзянь келенть. Ютавтнетяно встреча студенттнэнь марто, озксось панжтямо минсеньшит библиотека национальной литературань знакомим. В общем, начальная школа марта, школьник марта встречаемся. Минь ульсть лага вите мокшэрзяват, но синь тусть иляцт кафта. Кочкстяма, вишентяма, конат маштышт морама, содашт моронькань, в общем, тага мики кочка тама те коллективть. Неть читнестэ прядовсь Равось ояксчинь лей раськеютконь этнокультурань экспедициясь. Сонзэ ютксо ульнесь Сургутонь Масторава куронь прявтоськак. Те ульнесь сонзэ васенце истямо лувсо Равонь чиретнесэ эриця раськетнень марто вастовома. Пек тусь мелезэн те. Спасибо, конечно, азан организатортнэнь, те экспедициятнень теинсазь. Это те пек эряви, конечно, ломантнесэ в марта неишт, кортништ, делятся эсь опытсонть марто. Конечно, азандыне иса симбанингэлде кода минь тема, кодамо проект ютавтнетямо. Тиринь ёнксов, кона истя васоло неень шкань эрямо тарканть эйстэ, сонензэ савкшны понгонемс иес весть. Пек кенярды, зярдо сыть тердемат регионсонок ютавтовиця раськень покшчитнес. Теке марто те свал важодема. Нурька шкас чачома ёнксов самось свал кенярдома. Раськензэ марто а сынденст течи респондентэнть тесэ пек ламо вастовоматне седеенть пештясыльть лембечисэ, а тевсэнть максыть од вийть. Елена Полшкова, Максим Кияйкин, Кулят.